Bonjour mes petits amis. Approchez, approchez tout près. Ce coffre ancien ne contient pas d'or, mais des histoires magiques. Aujourd'hui, une aventure spéciale veut sortir pour vous. Elle sent la mousse fraîche, le courage et l'amitié inattendue. Prêts à écouter ? Une musique douce et teintante s'échappait de l'intérieur, et le coffre semblait attendre quelqu'un de spécial. Les fleurs se balançaient au rythme de la mélodie, et l'air était doux, parfumé de bonbons et de roses. Soudain, une clé dorée, faite tournoyer par une araignée amicale, descendit et ouvrit le coffre en un clic. Le couvercle grince, libérant un arc-en-ciel de lumière magique et une musique entraînante. À l'intérieur, nichée sur de la mousse veloutée, se trouvait une collection éblouissante de minuscules chaussures colorées, des bottes rouges, des sandales jaunes, des baskets bleues et des chaussons argentés scintillants. Chaque paire était unique, détenant un peu de magie. Et la propriétaire de cette merveilleuse collection était sur le point de faire sa grande entrée. Se tortillant vers le coffre, patinait là, une chenille verte dodue, avec de joyeuses rayures jaunes et des dizaines de petits pieds. Sur chaque pied, elle portait une chaussure différente et colorée, son plus grand trésor et sa joie secrète. Chaque matin, elle choisissait soigneusement quelles chaussures porter, les polissait avec des gouttes de rosée et les alignait parfaitement. Sa collection la faisait se sentir spéciale et élégante. Mais aujourd'hui, en admirant ses chaussures, Patinella remarqua que ses amis, le cloporte, l'araignée, la sauterelle, n'avaient pas de chaussures aussi merveilleuses. Une idée lumineuse lui vint à l'esprit, et si elle partageait son trésor, la pensée la remplit de joie. Avec un tortillement déterminé, Patinella décida de donner ses chaussures, imaginant les sourires de ses amis. Son voyage de générosité était sur le point de commencer. Le premier arrêt de Patinella fut sous une pierre humide, où son ami le cloporte était occupé à ranger le sol de la forêt. Il avait beaucoup de pattes nues, tout comme Patinella. « Bonjour mon ami » gazouilla-t-elle. « J'ai quelque chose pour toi. » Elle lui offrit de solides bottes marron, parfaites pour les terrains accidentés. Le cloporte fut surpris et touché. « Pour moi ? Elles ont l'air merveilleusement pratiques. » Patinella l'aida à les enfiler. Elles lui allèrent parfaitement. Le cloporte rayonnait, se sentant important et bien équipé. « Merci Patinella, je les porterai avec fierté, » dit-il, s'éloignant avec un joyeux clac-clac. Le cœur de Patinella se sentit plus léger, tandis qu'elle continuait son chemin. Ensuite, Patinella aperçut son amie l'araignée, en train de réparer sa toile scintillante. « Bonjour, gracieux ami, j'ai une surprise pour toi, » appela Patinella. L'araignée descendit, curieuse. Patinella révéla 8 bottes argentées scintillantes, délicates comme des gouttes de rosée. « Je pensais qu'elles seraient très magnifiques lorsque tu danseras sur ta toile, » dit Patinella. L'araignée haleta de plaisir, tandis que Patinella l'aidait à enfiler chaque botte. « Elles sont divines, je me sens comme une danseuse », s'exclama l'araignée, scintillant sur sa toile. Patinella lui fit signe de la main, le cœur rempli de bonheur. Elle continua son chemin, impatiente de partager davantage. Patinella se tortillait vers le potager, cherchant son joyeux ami, le ver de terre. « Bonjour, ami tortillon, j'ai un cadeau spécial pour toi, » gloussa-t-elle, présentant une botte de pluie jaune vif avec une tête de canard. Le ver de terre regarda la botte, puis son long corps sans pieds. Il éclata de rire. « C'est beau, mais où est-ce que je le mettrai ? Je n'ai pas de pieds. » Patinella réalisa son erreur et se joignit au rire. « Tu peux le porter comme un chapeau, » suggéra-t-elle. Le ver de terre plaça joyeusement la botte sur sa tête, l'air assez ridicule et très heureux.
Le cadeau de Patinella apporta de la joie, même s'il n'était pas porté au pied. Elle fit signe de la main, toujours en gloussant. Elle continua son chemin, le cœur plus léger que jamais. Patinella entendit un boing-boing, son ami le sauterelle, sautant haut dans l'herbe. « Bonjour, ami bondissant, je t'ai apporté des chaussures de saut spéciales, » dit-elle, montrant des baskets vertes avec des ressorts. Le sauterelle les enfila et s'envola plus haut que jamais. « Elles sont incroyables, merci Patinella !» Alors qu'il rebondissait, un scarabée noir brillant s'approcha, admirant sa gentillesse. « Ton cœur est aussi brillant que ma carapace, » dit-il. Patinella sourit et lui offrit de brillantes chaussures vernis noires. Le scarabée les enfila, scintillant au soleil. « Maintenant, je suis brillant de la tête aux pieds !» Patinella rayonnait, heureuse de voir ses amis ravis. Elle continua son chemin, sa collection diminuant, son cœur se remplissant. La forêt bourdonnait d'excitation. Patinella ralentit près d'une bûche moussue, où son ami l'escargot faisait une promenade paisible. « Bonjour, ami calme. Je t'ai apporté un chausson douillet, parfait pour te reposer quand tu ne portes pas ta coquille. » L'escargot se glissa dans le chausson doux, soupirant. « C'est comme un câlin chaud, merci Patinella. » Patinella continua son chemin et manqua presque le phasme, camouflé parmi les brindilles. « Tu m'as trouvé ?» dit-il, agitant une longue patte. Patinella gloussa et présenta une chaussure longue et fine, faite d'un brin d'herbe. « C'est tout ton style, » dit-elle. Le phasme était ravi. « Tellement élégant et naturel, merci !» Les cadeaux de Patinella apportèrent des sourires partout où elle allait. Son coffre était presque vide, mais son cœur débordait. Elle chercha un dernier ami. Patinella regarda ses pieds presque nus et son coffre presque vide. Il ne restait qu'une minuscule botte rouge. Une légère tristesse la toucha, mais elle se rappela les visages heureux de ses amis. Soudain, une toute petite voix couina. « Bonjour, il y a quelqu'un ?» Patinella regarda attentivement et vit une puce, cherchant un nouveau foyer. Inspirée, Patinella plaça la dernière botte devant la puce. « C'était ma chaussure préférée. Est-ce que toi et tes amis aimeriez l'avoir comme maison ?» La puce jeta un coup d'œil à l'intérieur. « C'est parfait! Une botte maison géniale !» Des dizaines de puces sautèrent à l'intérieur, acclamant « Merci Patinella !» La botte devint une maison animée et le cœur de Patinella déborda de joie. Partager sa dernière chaussure fut la plus belle sensation de toutes. Sa collection avait disparu, mais son bonheur était plus grand que jamais. Elle savait que son voyage était terminé. Son coffre vide, Patinella ressentit un merveilleux changement. Endormie et satisfaite, elle fila un cocon douillet sur une grande feuille. À l'intérieur, elle rêva de ses amis et de la joie qu'elle avait répandue. Les jours passèrent et un miracle se produisit. Son corps de chenille se transforma. Ses amis lui rendirent de visite, attendant son retour. Un matin ensoleillé, la chrysalide s'ouvrit. Patinella émergea, un papillon à couper le souffle, ses ailes peintes de toutes les couleurs de ses cadeaux. Elle s'envola au-dessus de la forêt, ses amis l'acclamant en dessous. En donnant tout, elle avait gagné le don du vol et un bonheur durable. Le papillon dansait dans les airs, un arc-en-ciel de gentillesse pour que tous puissent le voir. Maintenant, fermez les yeux et rêvez d'ailes colorées. Bonne nuit, mes petits. Alors que Patinella s'envolait dans le ciel sur ses magnifiques nouvelles ailes, elle a aperçu une lueur scintillante au fin fond de la forêt. Curieuse, elle est descendue en voletant et a découvert un jardin caché baigné d'une lumière de lune magique. Ici, les fleurs brillaient de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel et de minuscules gouttes de rosée scintillaient comme des bijoux sur leurs pétales. Soudain,
Patinella a entendu de légers rires et a vu un groupe de petites fées de la nuit danser entre les fleurs. Elles l'ont invitée à se joindre à leur festival au clair de lune, où chaque créature, grande ou petite, était la bienvenue pour célébrer. Ensemble, ils ont joué à des jeux, chanté des chansons et partagé des histoires jusqu'à ce que les étoiles scintillent encore plus fort au-dessus. Patinella a réalisé que sa plus grande aventure ne faisait que commencer, et que la gentillesse et l'amitié pouvaient ouvrir des portes secrètes partout, Gaptoes, même sous la lumière enchantée de la lune. Alors que la fête s'estompait et que le jardin murmurait bonne nuit, Patinella a promis de revenir et de partager la magie avec tous ses amis. Fermez les yeux et imaginez le jardin éclairé par la lune, où chaque rêve peut éclore. Si la vidéo t'a plu, n'oublie pas de mettre un joli pouce et de cliquer sur le bouton s'abonner pour écouter plein d'autres histoires magiques avec Élise.